Yan. Kain eh, kinain. Tapos lang. Tapos lang saan? Dahon. Ah, dahon. Ayun siya, napauso yan. Nilipad pa. Hindi pa, dado. Dahon. Pauso, dahon. Yan, lagyan natin. Isa lang. Yan. Kain eh, kinain. Saan? Ah, dyan. Sa lata. Okay, sa maganda. Lima. Siya na. Saranggola ice cream. Ay, wala naman tayo. Anakal. Ay, isa lang yun. Ay, lagyan ko na. Yes, ah. Eh. Ito ice cream. Ah, dyan. Ay, candy yan, candy. Pauso yan, ah. Ano yung prutos? Ito. Ay, lagyan natin. Isa lang, isa. Okay ka na, dalawang kamay. Baka mahulog eh. Ayun na, eh. Ah, dyan. Candy, dos lang, dos. Ah, isa. Pauso yan, pauso. Sa candy. Ito na ba? Ano? Ayan, lagyan natin. Isa lang, isa. Flavor. Ito. Hawakan Ayun mo na, baka mahulog. Eh, yan, kinain. Sana, dyan sa system ka. Pogi ah. Pogi. Ayan. Kaya Pauso. balik ko ya. Pauso sa Kiss ice ya, cream. kiss. Ito, lagyan natin. Isa lang, isa. Kiss ya, kiss. Isa lang, pwede na yan. Lagyan natin. Pwede na yan. Ang arte mo. Tulog. Eh, kinain. Sarap! Takip. Okay, sa magan. Lima lang, lima. Piso lang. Yan lang, iba mahulog. Ayan, diba? Sama ito sa Royal. Pauso Royal. Ayan, flavor. Ito. Baka masama. Ayan, lagyan ka na. Hawakan mo sa natin. Kaya mahulog. Eh, kinain. Sa kamyas. Isa. Piso lang, piso. Diyan lalagay. Ayos yun ah. Sa kamyas. Ayan. Flavor. Ito. Ubi. Ayan, lagyan natin. Baka mahulog, dalawa. Eh, kinain. Saan? Upuan? Isa. Dito sa ano? Yan. Tapos lang dos. Ayos yun ah. Ang gasolina niya to ah. Gasolina. Ano yun mo? Ba mahulog? Mahulog, sayang. Hey! Pauso doy. Lagay ako dito sa kuko. Sa coke. Coca-Cola. Pakakawala yan ah. Oo. Umag kasi siya ya, kuya. Umag ka. Ayan, isa. Yes. Ayan, paano yan Dito. inumin? Okay lang yan. Inom. Sabay mo, sabay. Wow. Ano sabi mo? Coca-Cola. Ha? Sarap.